Grazi Punch Card Attendance Machine, solusi absensi modern yang akurat dan praktis, dilengkapi layar LED 4 inci yang jelas, serta mendukung 2 warna cetak. Hitam untuk hadir normal, merah untuk keterlambatan atau pulang awal. Mesin ini mampu mencatat hingga 6 kali absensi per hari, termasuk jam masuk, istirahat, makan siang, hingga pulang. Desainnya kompak, portable, bisa ditempatkan di meja atau dipasang di dinding. Didukung aplikasi untuk menyimpan data karyawan, melihat jumlah kehadiran, keterlambatan, cuti, hingga perhitungan gaji. Grazi Punch Card Attendance Machine. Cara cerdas dan efisien untuk mencatat absensi karyawan Anda.